Cerrada la participación. Abierto el juzgamiento. Señores chalanes, les vamos a pedir un favor. Hacer una U en ese instante. Hacer una U, señores chalanes, en este instante. Porque vamos a dar lectura a la resolución 3658. Momento sublime, amable público, mucha atención a lo que a continuación ocurrirá aquí en el escenario, en este momento, en la pista de juzgamiento. Cuando el director técnico lo disponga, doy paso a la lectura de la siguiente resolución. Hacemos llamado al doctor Alirio Galvis, presidente de Fedequinas, por favor, que nos acompañe en este instante. Doctor Alirio Galvis, presidente de Fedequinas, por favor, que nos acompañe en este instante. Una exposición nacional equina. Doctor Alirio Galvis, por favor, nos acompaña en este instante. Bueno. Resolución número 3658 del 2014, por medio de la cual se declara un ejemplar fuera de concurso. La Federación Nacional Colombiana de Asociaciones Equinas Fedequinas, en uso de sus facultades estatutarias y reglamentarias, y considerando que de acuerdo con el artículo 121 del reglamento de las exposiciones, actos y demás actividades en el ámbito de la Federación Nacional Colombiana de Asociaciones Equinas Fedequinas, es función de Fedequinas declarar fuera de concurso, mediante resolución expresa, al ejemplar mayor de 78 meses que haya obtenido 12 grandes campeonatos en exposiciones grado A, 3 de ellos en mínimo 3 de las 5 zonas geográficas, con un máximo de 12 grandes campeonatos en exposiciones grado A por zona, 5 grandes campeonatos en exposiciones grado B, y además haya obtenido al menos un gran campeonato en las exposiciones de jinetes no profesionales, que es requisito para la federación, para que la federación pueda otorgar el título de fuera de concurso, presentar ante Fedequinas 2 hijos registrados con genotipificación por ADN y verificación de filiación con respecto al ejemplar que será declarado fuera de concurso. Que el ejemplar Fogata del Arco, con registro número 38616, certificación de Cavaquín, cumplió con los requisitos reglamentarios y ha obtenido el título de Gran Campeona en el andar de trote y galope en las siguientes exposiciones: Grado A Neiva 2008, Roldanillo 2009, Tenjo 2010, Agroexpo 2011, Copa Bogotá 2011, Cartagena 2012, Barranquilla 2012, Popayán 2012, Montería 2012, Buga 2012, Feria de las Flores 2012, Pereira 2012, Cincelejo 2012, Alocas 2013, Roldanillo 2013, Copa Ciudad Medellín 2013, Tuluá 2013, Montería 2013, Copa Antioquia 2013, Armenia 2013. Grado B, Aranzas 2008, Caicedonia 2008, Neira 2008, Ibagué 2009, Paipa 2012, Cachipay 2012, Cincelejo 2012, Manzanares 2012, Sahagún 2012, Aranzas 2013, Cincelejo 2013, Vera Cabeceras 2013, Sahagún 2013. Jinetes no profesionales, Altecilla 2012. Resuelve. Artículo primero.
declarar fuera de concurso en el andar de trote y galope colombianos al ejemplar Fogata del Arco, registro número 38616, certificado de Cavaquín, de propiedad del criadero, de hacer la entrega de la presente resolución. Artículo segundo, hacer entrega de una copia de la presente resolución al criador del ejemplar, señor Julián Botero Jaramillo. Artículo tercero, la presente resolución rige a partir de su fecha de expedición. Comuníquese y cúmplase, dada en Villavicencio a los 21 días del mes de febrero del 2014. Firman Alirio Galvis Castiblanco, presidente Junta Directiva. Eliana Serrano Becerra, presidente ejecutiva. El caluroso aplauso, señoras y señores, para Fogata del Arco, declarada fuera de concurso en la 30ª Exposición Nacional Equina. Trigésima Exposición Nacional Equina, Villavicencio 2014. ¡Qué momento tan sublime! Este instante en el cual se entrega esta resolución fuera de concurso. Esto es fomento equinos, esto es un gran esfuerzo, señoras y señores, y en ese momento allí está el chalán que ha estado en todo este proceso. Entonces, felicitaciones para don Raúl Cardona, el chalán que ha estado también allí al lomo de Fogata en todo este gran proceso. Bueno, y de esa manera el fuerte aplauso nuevamente para este ejemplar fuera de concurso. Fogata del Arco, señoras y señores. Y a continuación el movimiento de los ejemplares en esta categoría número 12. Yeguas mayores de 78 meses en trote y galope. 30ª Exposición Nacional Equina. Bueno.